Yes, may gabi action Brian. May Aha. gabi sa aton mga kauturan nga nagapalamati. Aha. Yes, okay. Yes, attorney, gamay lang kabalo ko sa ako kayo have may meeting ka pa dugay-dugay. Attorney, anong Oo. imong application sa Spasman? May nagsala pinding subong kay address mo barangay Silay Airport ano ato do hindi usto ko no. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz II sang provincial administrator ta. Actually, ila man na instruction. Aha. Inang kung nakibot kami ako kami lahat ng barangay Silay. Ang destination ko is sa Silay Airport. Aha. No. Kaya nga ako na nag-apply ako usually sa Bacolod. Okay. But because kin-refer kami nga siling ko no, dira dira ako no sa Silay. Nag-address na ako. Kaya ginanan hindi Bacolod kundi dira ako no ang address sa barangay Silay. Kagdason ang destination is Silay Airport. Okay. So ina nga instruction ginluhan na sa akon nga staff sa instruction man sang iya sang gipadala sa email Okay. sa mga tanan nga naga-inbound mga inbound passengers to Bacolod. Aha. So daw nakibot man gani ako kung nga ang karaburigal ina dira kay in the first place no pag-intindi ko nga alert level 3 na bala kita or 2 no 3 To. no 2 na kita no in other words puting ganon nagahalog na ang restrictions sa aton nga health protocols. So that was a good omen. That was a good sign already that the economic recovery program sang aton nga gobyerno sa aton nga syudad nag-improve na. Pag nakibutan lang kami na ang pag mapauli na ako kay tungod ka maging importante ko inimo dito sa Manila kag ma-attend ako sa birthday sa akong mother nga ma-celebrate sa 100 years old niya. Uy. Ako lang nabantayan ako, nagsigara ako nga hindi ako kapauli. So nga hindi kay tungod gin-deny ko no ang ako nga ispa. Aha. Nga gin-deny na ko daw nakibot man ako nga gin-deny man. Papauli ako ma-celebrate sa birthday sa mother ko, 100 years old na siya. Hindi ko yung kapauli. Aha. Anong buting ganon sina, no? Ang pag-intindi ko nga tungod ko no kay ang ispas nga issue ina ko no sa province of Negros Occidental. At amo na ang instruction sa staff o kung sa empleyado sa Negros Occidental. So, hindi na amo niya sa sala. Ila ina iya nga instruction na tintuman lang sang akon nga staff nga nagahimo sang nga nagahandle sina sang ina nga kuan no mga dokumento. So but anyway, pag-intindi ko nga mapauli man ako sa buhat, mas hindi ko kabablang pasulod. I don't know kung pasulod ako kung hindi sa akon banwa na sa akon banwa mismo kag sa akon probinsya. That's why nga nakibot din ako sila nga amo inang nagakalatabo kag wala ko kabalong nga amo galinat ang kalatabo until sa time nga nakabasa ako sa mga Facebook nga si former city administrator Mang nagasapat man sa mga aligasyon sa provincial administrator nga si Attorney Diaz. Okay. I hope it doesn't have to go that long, no? Yes. I hope ma-solvar ina kag makahimo na yung isa ka procedure nga magatawhay man nag-improve naman ang aton ekonomiya. Yes, correct. Mayo naman ang sitwasyon. It is now the time now. If ever Manila and all other places are into that alert level 2, nagapanaog na. Sige pa yan, nagapakita sa pagka-istrikto nga I don't know kung gusto o kung hindi. Okay man ina ang ginahimutan, no? Proteksyonan ang aton nga banwa, proteksyonan ang aton pumuloyo. Okay. But the way I look at it nga, since nag-improve na gitman, mayo man ina nga sitwasyon. Basigro attorney na mislook dira sa imo sining staff nga ang destination dapat of course Silay Bacolod Silay International Airport pero ang destination mo is Barangay Comalisquis, Don Salvador, Benedicto. Basi amo to tanimbot silingon guro? Ang ako niyang opisina ara sa Bacolod. Okay. Ang ako niyang residensya nga gin-applyan ko amo na ditong Barangay Comalisquis. Dito lain man na dito ya. Lain man na yung opisina. Okay. Kay ara dayang ako niyang kuan no ang ako nga opisina sang Oroland na ako ara dira sa Bacolod. So, in other words, hindi na pwede magsala kung wala na, hindi na magsala ang ako nga staff. Kaya screen kwan ganila. Screenshot ganit nila. Ang kwan, ang email.
Ipadala sa amon. Pati naman ang sa Philippine Airlines, yung screenshot man. Ang sa Philippine Airlines ang atong order nila. So buti nga nun, yung tuman lang yan namon na sundo ng ila na instruction. So kung masiling sa fake news, paano ka mag-fake news? Kasi ang fake news na ginahambal nila na nang hindi matuo. Pero kuha man namon sa news, naging pa kasi ilang directive nga may fake man. Pike, kung itong imo application? Nagsunod lang, yung pasunod din ng pumuloyo. So that's why dapat tanawan sa ina. Pike, ito kung ang application mo, attorney, Pike, kung ang ambal ni Attorney Diaz? Sa iya nga pagkakon fake ang application ko, fake ang ginsundan. Kaya kino nagsulod, sa iya man nga directive. So therefore, wala na isang fake sa amon nga. Ang ginsundan sa information, kung siya fake, is for ang ginsundan, fake man. Ang fake ang information, halin man na sa ila. So ayok nga hindi na nila pagpalawigon ina. Because the more it goes it goes further, you know, it is not good. It is not good because katalang ang pumuluyo. Kadamo pati iyan po, kadamo sang mga inbound na passengers ang nagatalang. So I hope na makorreksyon na nila. Although by the way, nakakagainan, nag-explain na sa akon gani ang Philippine managers ang parang nga na-solve na ina. Na-solve na ina. Kasi nga ang wala na natin parahan sa beginning. Na-solve na ina. So I think that has already been cleared. Therefore, hindi na kita sila magpalawig. At sige, okay. Basta importante nga hindi pagpatalangon ang mga pumuloyo ang nagapalauli. Kaya especially this coming Christmas kasi may pag-una naman sila na ipagwa nga mga announcement na magtalang-talang na naman ang mga pumuloyo. Katalang na gani kita during the pandemic, so matalangon pag itindag na. Yes, attorney. So yan kinahanglan, we must have a very good system and governance. Ang system of governance natin, dapat yun nga ayusun ta. Matagaan sa gusto nga direksyon ng ating mga pumuloyo. Pero attorney, subong okay ng imo sin application? Goods na, pwede nakaka-travel? Sa pananaw ko, okay na. Unless hindi ko papasulo nila pa. Kabalo. Destination mo. Hindi, barko na lang ko. Kuning kasin na ako papasulo. Damo ka man sakyan ng barko. Duway pa subong biyaheng barko galing guro. Yan po. Kasi kung wala muna matabo sila. Kasi kung that is the kind of system then kinahanglan may mga alternatibo man kita. But I don't think it will go that far. Importante na ni Attorney Ray Diaz. Importante na we'll have understanding. Yes, importante attorney tonight na klaro to dayon nga ti ang instruction halin manggali sa probinsya man ginsunod lang ninyo. Mo man pinaka-point ta. Wala kami hindi na mag-imo-imo lang kami na, hindi na pwede na. Sige, attorney, ang imo at palayag abi sa Bacolod noon, kag Negrosanon. Go ahead, attorney. You have the floor. Go ahead. Well, nga ako lang sa atong katuran nga sa subong, while pandemic is now being addressed, no, though ginamata-mata na nato ang pandemic sa ma-address na. Therefore, amata-maton sa naman halugan sa naman ng aton nga borders, ang aton patak sa turismo, ang mga travelers sa amata-maton sa naman sila makasulod diri, hindi na sila pagtagaan sa mga problema pa nga nagatalang kada sa may mga confusion nga nagakalatabo. So, kailangan kung may hatag kitang instruction, kung kitang provincial government, kung kita sa city government, nagaantas ng gustong instruction ng ating mga empleyado. Instead of helping, bala, na ginatawag, buligan ka, nagapabudlay pa kita. So, amo nang tawag nga, law is common sense. No? Law is common sense. And sa Ilonggo pa, sentido común. Kung may sala man ang aton gobyerno, buligan ta pa intindi ang mga tao, buligan ta pa intindi ang aton nga gobyerno. Again, law is common sense. Sentido común lang ang importante para magintindihan na ang tanan kag mabuligan ta sa paghatag sumayo pagpang-gobyerno ang aton banwa, ang aton probinsya. With that, attorney, salamat sa ibang serbisyo. Kabalo ko sako kami meeting kapag. Good evening, attorney. God bless kag mabuhay ka, attorney. Salamat gid maayong gabi sa tanan. Yes, attorney. Action firing line. Tapos ang istorya. I don't know kung anong sabat sa probinsya sini province. Habol attorney Jan Orola, inyo instruction kung di sinunod niya man lang man. Action firing line. May nag-chat ni ganiyo siya kung hindi na si attorney Jan Orola nga nagapapili subong gobernador sa Negros Occidental kasumpong ni Gobernador Bong Lacson. No big deal man na.